Ĉu loĝi en entombiga domo ne timigas vin? Mi demandis al mia plej bona amiko, Tomĉjo. Mi restis en lia domo kun lia familio dum miaj gepatroj estis for por la semajnfino. Ne, Tomĉjo mokis de kiel li estis sur sia lito. Kiel mi timus? Pro ĉiuj fantomoj, mi respondis. Fantomoj? Li rigardis min kvazaŭ mi estas frenezulo. Je, fantomoj, mi ripetis. Mi supposis ke con ĉiuj mortintoj kiuj venas ĉi tien devas esti unu aŭ du fantomoj ĉirkaŭe. Ulo, vi spektas tro multe da hororfilmoj. Tomĉjo ignoris mian komenton per mansfingo. Fantomoj ne estas realaj. Kiel vi tiel certas? Ĉar mi loĝas en ĉi tiu domo mian tutan vivon kaj neniam renkontis unu. Estas kiel vi diras, li gestis al mi. Kun ĉiuj mortintoj kiuj venas ĉi tien, vi pensus ke la loko estus plena de ili. Sed ne. Tio ne signifas ke fantomoj ne estas realaj, mi kontraŭdiris. Nur signifas ke ili ne estas ĉi tie. Eble ili restas kie ili mortas, aŭ iras al la ĉielo aŭ infero. Mi povas pruvi ke fantomoj ne ekzistas. Tomĉjo sidiĝis kaj ĵetis la krurojn el la lito. Kiel mi estis nekredema. Li saltis de la lito kaj ekmarŝis trans la ĉambron. Sekvu min, li gestis. Kien? Al la mortintejo, li respondis dum li marŝis en la koridoron. Krom se vi multe timas. Li ekrigardis min kun rideto sur lia vizaĝo. Mi ne timas. Mi faris mian plej bonon soni kuraĝe, kvankam mi estis iom timigita. Ni iru. Mi sekvis lin en la kelon. Ĉu vi iam vidis mortintan korpon? Tomĉjo demandis. Li staris kun sia mano sur la riglilo de granda frostujpordo, kiu okupis duonon de unu el la muroj de la mortintejo. Ne proksime, mi konfesis. La sola korpo kiun mi vidis estis de mia avo, kiun mi vidis de trans la kapelo dum la ceremonio. Tomĉjo malfermis la frostujpordon, liberigante nubon de malvarma vaporo. Kiam ĝi malaperis, li enpaŝis kaj rulis eksteren korpon kiu kuŝis sur la brankardo kun tuko sur ĝi. Ĉi tio estas sinjoro Toreso, li diris dum li forigis la tukon de la supra korpoparto de la maljunulo. Li havis koratakon antaŭ 3 tagoj. Kio estas tio? Mi montris al la strange kolora metala stango pikita tra la kolo de sinjoro Toreso proksime al lia spino. Tio estas la afero kiu helpos min pruvi al vi ke ne ekzistas fantomoj. Kiam Tomĉjo ĉesis paroli, li marŝis al la tablo kaj kaptis ion kio aspektis aŭtobateria kablo. Li portis la aparaton al la brankardo kaj alkroĉis la kablojn al la finoj de la metala stango en la kolo de sinjoro Toreso. Pretiĝu estu mirigita, Tomĉjo deklaris antaŭ ŝalti la aparaton. Sparkoj ekdancoj ĉe la finoj de la stango kaj poste sinjoro Toreso subite sidiĝis kaj malfermis siajn okulojn. Kie mi estas? La maljunulo raŭke diris, rigardante de mi al Tomĉjo. Kio estas la lasta afero kiun vi rememoras, sinjoro Toreso? Tomĉjo demandis. Mi havis vespermanĝon kun mia familio kaj poste... Li etendis la manon sur sian bruston dum la memoro de la koratako revenis al li. Ĉu vi rememoras ion ajn inter tiam kaj nun? Tomĉjo demandis lin. Sinjoro Toreso klinis la kapon, dum li pensis pri la demando. Mi ne rememoras ion, li finfine diris. Tomĉjo malŝaltis la maŝinon, kiu igis la korpon de sinjoro Toreso refali sur la tablon. Vidas? Tomĉjo diris. Se li estus fantomo, li rememorus forlasi sian korpon kaj iri ien kiam li mortis. Ĉu vi ne pensas? Vi
revenigis lin. Mi estis consternita che mi vidis signoron Toreson esti portita e la mortintoi. Iomete, Tom cio clarigis. La machino provisore reactivigas la corpon. Li clarigis dum li malcrocis la apparaton. Sed necessas multe da laboro por effective revivigi ion por ciam. Ĉu vi povas revivigi ion kiu mortis? Nu, mi ne povas, Tom cio diris. Sed Paĉjo povas. Nu, li pensas ke li povas. Li ankoraŭ testas siajn aferojn por certigi ke tio estas tute farinda. Kiom da homoj li revenigis ĝis nun? Nur unu. Kiun? Tom cio montris al mi. La minut montrilo tic-tacis gis la 17:30. 6 minutoi restis. Post 7 minutoi, ŝajnus kiel alia vivo. Samuelo lasis la manon de mia edzino. Sorto, granda plano, kiel ajn vi nomas tion. Mia patro avertis min pri ĉi tio, kiam li mortis. Li metis la horloĝon sur mian manon, kai kun siaj lastaj spiroj klarigis ĝiajn limojn. 1 horon samtempe, ne pli, ne malpli. Kiam mi ricevis la horloĝon, mi pensis ke mi usos ĝin ofte, korekti miajn erarojn, ĝustigi malĝustaĵojn. Sed amuza afero okazis. Scii ke mi povus reiri en la tempon kuraĝigis min riski, fidi mian intuicion, elmeti min kai antaŭeniri kun confido. Finfine, se aferoj ne funkcios, mi ĉiam povus reiri horon kaj ŝanĝi ĉion. Mi eksciis ke mi malofte bezonis. Mi invitis la knabinoj de miaj revoj, ricevis promocion. La pecoj de vivo, kiun mi ĉiam volis, falis en sian lokon, kiel ŝtupoj en ŝtuparo. Ne miskomprenu, mi ja tenas la horloĝon ĉe mi kaj uzis ĝin de tempo al tempo. Rompita maleolo estis facile evitita la duan fojon. La labor-prezento de mia edzino estis sendita trans la urbon, momentojn antaŭ ol ŝi rimarkis ke ŝi lasis ĝin hejme. Etaj aferoj, etaj korektoj, kiuj igis mian vivon des pli dolĉa. Samuelo vidis la bluan balonon. Knabino lasis ĝin iri, kaj ĝi ŝvebis inter la homamaso, irante tien kaj tien ĉi. Tempo fariĝis pli valora, kiam Samuelo kaj Elioto naskiĝis. Momentoj, kiam mi nenion volis ŝanĝi. Eĉ la malfacilaj igis nin kiuj ni estis. Eĉ se mi volis reiri por ke Elioto ne faletu laŭ la ŝtuparo, mi tiel forigus la 30 minutojn antaŭe, kiam Samuelo iligis siajn ŝuŝnurojn por la unua fojo. La sparko de liaj okuloj, la konstato, ke li sukcesis kaj ke lia unua instinkto estis rideti al mi kaj montri al mi sian atingon. Mi ne povus lasi tiujn momentojn iri. Mia edzino kriis por ke Samuelo malrapidiĝu. Ŝi prenis la manon de Elioto, ŝia kapo turniĝanta tien kaj reen. Mi vidis ŝian buŝon diri: "Kie estas via patro?" de kie mi kaŝiĝis trans la strato. Mi vidis Samuelon paŝi sur la straton. Mi aŭdis la aŭtopneojn kriegi. La 17:36. Mi returnis la horloĝon je 1 horo, rigardante la mondon moviĝi inverse ĉirkaŭ mi, kvazaŭ mi estus ĝia akso. La 16:36. Mi staris jen denove en la bakejo. La odoro de gisto kaj sukero sonorigis mian stomakon. Mi estis enirinta dirante al mia edzino kaj infanoj ke ili daŭrigu antaŭen. La bakistino turnis sin al mi kaj gapis. Ŝiaj okuloj larĝiĝis al la viro kiu staris antaŭ ŝi.
Mi forlasis la panon sur la vindotablo cae sekvis mian familion. Mi rigardis tiujn momentojn kvazaŭ plej ŝatatan hejmregistraĵon. Mia familio ridis al io kion Samuelo diris. Mia edzino montris al la dalmato kun rozkolora rubando. Eliotto mansvingis al amiko de futbalo. Ili staris iom da tempo, attendante che mi attingu ilin, rigardante la strato. Mia edzino elprenis sian poŝtelefonon kaj momenton poste mia poŝtelefono zumis en mia poŝo. Eliotto tiris ŝian manon por ke ŝi daŭre marŝu. Tuj antaŭ ili, knabino forlasis sian balonon. Compreneble mi provis interrompi. Mi rapidis el la bakejo kaj kaptis la manon de Samuelo. Nur por ke poste li sufokiĝu pro la maĉgumo kiun li maĉis, je precize la 17:36. La sekvan fojon mi forĵetis lian maĉgumon kaj kaptis la balonon, sed klimatizilo falis de fenestro super li. Alttensia kablo falis. Malica hundo liberiĝis de sia kondukŝnuro. Ni prenis taksion, kiu fine estis atingita flanke. Mi metis mian fingron sur la horloĝon kaj turnas ĝin malantaŭen. Kiam la tempo rekomenciĝis je la 16:36, mi estis ree en la bakejo, kie ĉio estis la sama krom mi. La bakestino turnis sin por preni mian panon kaj vidis la pasintan tempon reflektintan en mia kava sulkiĝinta vizaĝo, kun mia ĉifona barbo kreskinta longa. Mi sciis ke ne eblas ŝanĝi la rompigan finon horon for de mi. Mia edzino kaj infanoj komencis teruriĝi vidi min lastatempe, do mi ĉesis reveni al ili, preferante rigardi ilin de malproksime dum ili vivis tra la horo en paca nescio. Eliotto rimarkis min trans la strato unufoje, okuloj streĉantaj je konfuzo, antaŭ ol forgesi tion. Nur ŝajno. Ili estis tiel feliĉaj. Ni ĉiuj estis. Mi sciis jardekojn antaŭe ke mi lasu tiun minuton pasi. Estis egoisme. Mia edzino kaj mia filo havus 2 vivojn por funebri, se mi daŭre lasus la horo ripetiĝi. Sed ĉiufoje kiam Samuelo marŝis en la straton, mia fingro ekmoviĝis la horloĝon kvazaŭ propravole. 315.704 fojojn. Mi rigardis mian filon ĉe la rando de morto, tirante lin reen ĝuste antaŭ la aferoj efektiviĝis. Estis la 17:36. Baldaŭ fariĝos 385.705.